принципе, это мне багу, уже зарок подолжится. Ой, блядь. Killustik ja mingi süsi või teada ühe mingi asi. Üks, kaks, kolm, neli, kuus tükki on külili vajunud. Kohe saab teada, kui hea kvaliteetiga süsi on. Pooled on lihtsalt rööbastat maha tulnud. Siin on veel mõne kõik on rööbastat maas. On ja reis. Aga mis siin põlema läinud on hoitav? Siin on täitsa tuli leek on taga. Igavesti vahva. Siin ees veel põleb, lihtsalt põleb midagi. Aga nühkis vasta raudet põlema midagi. Oi, siin on natukene põlenud. Jah, siin põleb kuradi serv ilm.